Sichai tongbaidi sagrirok, suriwi tongbaidi kichingrok. Bwkhale kwrakno wangsio, bwsak se kebel saimano. Sichai tongbaidi sagrirok, suriwi tongbaidi kichingrok. Ani mung wngkha Anil Debbarma. Nini rugi tamo wngwi phaimani? Ani rugi wngkha hwnkhe obo hai, je rugi soitan kolobwinai nogo joto mwnwio kabo, omo hai bibhinno to miya hor hwnkhe khe choli tongmani, aya hukum aya sak bo chuliya. Acha. Dol dol pal pal ma romlaikha, prothom theke, prothom ta ang saichung si. Ani bihikno ang mamani. Obo hai obostha o. Bo buphuru simi wngmani? Wngmani khe bobo ang keta kuti wngkha, khe 3-4 din hai obostha cholikha. Bo ang bai walai twi, okrok ni hor thani nwng bai ang tongya, ang nwng bai kagwi thangmano. Obo hai bibhinno rokom bo kok sai tongo. Acha. Hwnkhe tabuk bo bahai ma tongkha je Halulia Prayer Center phaiwi bini sak hamya hamwi je bini bisingo soitan nosto khaimani, hai de bana? Bo tabuk bini sak hamya hamani, norok bono tubu phuru, o jaga o tubu phuru norok balai se twi phailio na? Norok dol dol khe romwi char panch jon norok kawana na? Romwi twi phailmani tabuk bo teta hamkha. Ani bwkhang pura poriskar wngkha, Hallelujah, Kaitor naiha naharma bai, khairokma bai, hamjakma bai, chwngle nini bwsa ba, bo chwngno naiya, hamya khe chwng bai khe mwthangjaknai swngcharo. Au, au, au. Ang bwkha joto poriskar. Yes, bo tabuk. Iswrni thani. Au, hwnkhe bukhuk nini mung khe tamo? Priyanka Debbarma. Nwng oro tamo wngwi phaimani nwng sawi da man? Nwng sawi manya. Nwng aswk serious wngwi phaimani nwng oro sokphaima rok sai manya na? Tabuk nini sak kaham de wngkha. Nini kami khe bo jaga o? Horikanto. Horikanto Gabordi na? Yes. Belai no serious khe twi phaimani tini bongni bisingo joto soitan hamya phola habwi nosto khai tongmani tini phola kwthar bai swprajakmani bisingtwi o soitan bo kharwi ma thangkha, yakarwi ma thangkha. Bono sak hamya hamkha, Kaitorno belai kheno hambai, Kaitor teibo hamari khlai tongthung. Amen.